Puluhan hadiah dibagikan dalam puncak HUT Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin ke-47. Hadiah ini diberikan pada pelanggan teladan yang telah membayar rekening banyu mulai tanggal 1 hingga 5 saban bulannya. Pihaknya jua membagikan hadiah umroh, kendaraan, laptop, wan sepeda gunung di aula kantor PDAM Bandarmasih, Banjarmasin. Puluhan hadiah dibagikan dalam puncak HUT Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin ke-47. Hadiah ini diberikan pada pelanggan teladan yang telah membayar rekening banyu mulai tanggal 1 hingga 5 saban bulannya. Wali Kota Banjarmasin bersama Direktur Utama PDAM Bandarmasih Banjarmasin menyerahkan hadiah umroh, kendaraan, laptop, wan sepeda gunung di aula kantor PDAM Bandarmasih Banjarmasin, Jalan A Yani Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 17 Februari 2020. Motor metik atas nama Suhaisim Bahrudin, kemudian juga pemenang umroh atas nama Ayu Rahayu, Marjahidin, Sri Wulandari, Muhammad Ali. Dipersilakan untuk nama-nama yang saya sebutkan. Tentunya alat transportasi ini juga akan membuat para pelanggan kita semakin tepat waktu untuk datang ke PDAM Bandarmasih. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, di usia ke-47 tahun ini, PDAM Bandarmasih akan semakin jaya bila kebutuhan warga terhadap banyu baku selalu tersedia. Sehingga pencapaian pelayanan yang diraih hingga 99,9% ini harus bisa dipertahankan, maka warga Banjarmasin akan merasakan banyu barasih mulai dari hulu hingga hilir. Ibnu Sina pun berharap status hukum PDAM Bandarmasih ini bisa secepatnya mendapat kejelasan. Banjarmasin yang berusia 47 tahun, tentu usia yang sangat matang untuk memberikan pelayanan kepada seluruh warga. Sejumlah prestasi yang diraih tentu harus kita ingat juga beberapa agenda-agenda penting lain untuk perbaikan pelayanan juga, terutama terkait dengan kualitas air dan juga kuantitasnya. Kita memang sudah di atas target-target SDGs, sudah 99,9%. Jarang PDAM di Indonesia yang sudah memenuhi target itu. Tetapi tetap saja yang namanya pelayanan harus senantiasa ditingkatkan. Kita berharap ke depan di tahun 2020 kita harus berinvestasi pembangunan beberapa jaringan pipa lagi untuk meningkatkan mutu dan kualitas, terutama di intake Sungai Biluk, ya, Pak, ya, intake Sungai Biluk, termasuk juga pemanfaatan intake Sungai Tabuk untuk pemanfaatan PDAM kita agar bisa melayani seluruh pelanggan yang sudah mencapai hampir 100%. Sementara itu, Direktur Utama PDAM Bandarmasih Banjarmasin Yuda Ahmadi memadahakan, pada tahun ini PDAM Bandarmasih Banjarmasin akan tetap fokus pada perbaikan jaringan wan produksi dalam upaya peningkatan mutu pelayanan banyu barasih kepada pelanggan. Menurut Yuda Ahmadi, hingga wayah ini jumlah pelanggan PDAM Bandarmasih mencapai 15.000 lebih. Jaringan-jaringan yang bermasalah supaya air mengalir ke mana-mana, ya, terujung air terus. Kemudian yang kualitas, kita juga melakukan penyempurnaan. Jadi penyempurnaan sarana prasarana produksi kita mulai dari hulu sampai ke hilir. Jadi sehingga harapan dari Pak Wali tadi bahwa di tahun 2020 ini pelayanan kita semakin baik, terutama yang menyangkut kuantitas dan kualitas. Jadi 20 ini kita fokus, ya, melakukan perbaikan ke arah sana. Makanya kita melakukan apa, perbaikan jaringan, kemudian perbaikan sarana prasarana produksi mulai dari intake sampai dengan ke jaringan pelanggan.